Teman-teman, ada yang tahu nggak dari bahan ini Mama mau buat apa? Ya, karena Adek Melody lagi batuk, jadi Mama mau bikin permen gummy gitu teman-teman. Jadi ini nanti teksturnya seperti Yupi. Jadi Adek Melody nggak tahu deh kalau ternyata ini obat untuk batuk dan pileknya Adek Melody. Silikonnya lucu banget ya teman-teman. Ini ada bentuk-bentuk love dan tulisan happy birthday. Nah, ditunggu sebentar. Kalau sudah mengeras, kita copotin satu-satu dari silikonnya. Nih, Mama mau kasihin ke Adek Melody dan Mbak Alicia. Wah, ternyata Melody suka teman-teman. Tapi kata Mbak Alicia ini kecut. Iya, soalnya dibuatnya dari lemon. Kita tanya Melody suka nggak ya? Udah habis ya nak ya. Habis. Pinter adek.